Oh, ternyata debu semua ya teman-teman. Teman-teman bisa lihat ini debu semua. Sudah kurang lebih 5 tahun tidak dibongkar ya teman-teman. Halo guys, jumpa lagi di channel ini bersama Lukman. Oke, di video ini aku akan membagikan tutorial membongkar laptop Acer S1422 dengan prosesor AMD A6 untuk kita upgrade RAM dan menambahkan SSD ke dalam laptop Acer. Apa saja bahannya? Oke, kita intro dulu. Oke teman-teman, peralatan yang teman-teman butuhkan adalah SSD merek apa saja. Di sini aku menggunakan SSD WD Green sama seperti yang sebelumnya. Kemudian RAM, di sini saya menggunakan RAM merek Hynix 4GB yang berkecepatan 1600 mAh dan juga HDD Caddy. Oke, langsung saja kita membongkarnya teman-teman. Let's go. Pertama-tama teman buka kasetnya dulu teman-teman. Oke, kasetnya kita buka. Kemudian harddisknya kita buka juga teman-teman. Buka klipnya. Bautnya kita buka teman-teman. Oke, di sini kita bautnya juga kita buka teman-teman. Oke, kita copot harddisknya teman-teman. Kita copot harddisknya. Oke, kita pisahkan dulu. Kemudian kita buka tempat casing untuk RAM-nya ya teman-teman. Kita buka semua bautnya di sini. Kita buka kipasnya dulu teman-teman. Oke, klip putihnya juga kita buka dulu untuk penghubung ke LCD-nya ya teman-teman. Kita buka perlahan. Kita buka yang ini. Kita lepas klip putihnya.
Kemudian kita kipas anginnya teman-teman, kita buka. Kita buka bautnya. Oh, ternyata debu semua ya teman-teman. Teman-teman bisa lihat ini debu semua. Sudah kurang lebih 5 tahun tidak dibongkar ya teman-teman. Debu semua. Teman-teman cek ini debu semua ya teman-teman. Oke, kita bersihkan teman-teman. Setelah kita bersihkan, kita akan memasang RAM-nya. Di sini laptop Acer ini bisa satu slot lagi untuk menambah RAM teman-teman. Jadi tidak usah menggantikan RAM yang lama. Kita pasang saja sampai bunyi klik. Kita kembalikan seperti semula. Jangan sampai ada yang terselip ya teman-teman. Kita pasang seperti semula. Menyambung ke LCD-nya kita pasang juga teman-teman. Ini jangan ada yang terselip ya teman-teman. Jangan ada kabel yang tersangkut atau yang terselip. Oke, kemudian kita akan memasang SSD ya teman-teman. SSD WD Green. Ini kita langsung pasang saja ya teman-teman. Tinggal pasang saja teman-teman. Oke, setelah itu harddisknya kita akan pasang ke CD ya teman-teman. Kita ganti CD-nya menjadi second HDD teman-teman. Oke, langsung kita pasang saja teman-teman. Oke, jangan lupa teman-teman memakai yang di CD teman-teman untuk penahan bautnya teman-teman, dan juga penutupnya kita bongkar yang di CD-nya teman-teman. Oke, di sini sudah kita bongkar ya teman-teman. Kita pasang saja teman-teman. Oke, setelah terpasang teman-teman pastikan bautnya sudah tertutup semua. Kita pasang lagi keyboardnya teman-teman.
Oke, setelah sudah, kita tutup semua. Dan juga bautnya jangan lupa teman-teman, kita rapikan, kita pasang semua bautnya. Oke, kita coba nyalakan teman-teman, apakah sudah masuk atau belum. Di sini masih menggunakan booting yang lama teman-teman, agak lama. Kita cek apakah sudah masuk atau belum SSD dan RAM-nya teman-teman. Oke, di sini belum muncul. Teman-teman bisa mengeceknya sudah masuk atau belum di teman-teman pergi ke Dextia untuk mengecek RAM-nya ya teman-teman. Oke, di sini sudah terpasang ya teman-teman. 4 GB tambah 2 GB bawaan. Kemudian kita untuk ngecek HD-nya ke komputer, teman-teman ke Windows, komputer, klik kanan komputer, device. Kemudian di sini device manager ya teman-teman. Sistem device manager. Nah, dan di sini sudah terpasang ya teman-teman. Di disk driver ada WDC, WD Green. Oke, sudah terpasang ya teman-teman. Oke teman-teman, di next video aku akan membagikan tutorial cara migrasi OS HDD ke SSD di Windows 7 ya teman-teman. Oke, segitu dulu dari video ini. Jangan lupa like dan komen. Kalau bermanfaat silahkan di-share juga. See you!